ສະບາຍດີທຸກຄົນ. ວິດີໂອນີ້ເຮົາຈະມາເວົ້າເຖິງປະໂຫຍກ ຫຼືວ່າຄຳຖາມຕ່າງໆ ທີ່ໃຊ້ຖາມຫຼາຍເວລາສົນທະນາກັນທຳມະດາໃນທຸກໆວັນນີ້. ໜຶ່ງ ເວລາພົບກັນໃໝ່ໆ ກໍຕ້ອງທັກທາຍສະບາຍດີ. ເປັນພາສາອັງກິດສາມາດທັກທາຍໄດ້ຄື Hi, how's it going? Hi, how's it going? ຫຼືວ່າ Hello, how are you? ຫຼືວ່າ What's up? ຄຳທັກທາຍ. ແລ້ວເຮົາສາມາດຕອບໄດ້ຄື ຖ້າເຂົາຖາມວ່າ Hello, how are you? ເຮົາສາມາດຕອບ I'm fine, and you? ຫຼືວ່າ Good ຫຼືວ່າ Great ຫຼືວ່າ Pretty good. ກໍຖາມວ່າ Hey, how's it going? Hey, how's it going? ເຮົາກໍຕອບວ່າ I'm great, I'm good, pretty good, and you? ແລ້ວກໍຖາມວ່າ What's up? ເຮົາສາມາດຕອບ What's up ຫຼືວ່າ Nothing. ຖ້າວ່າເຮົາຮູ້ສຶກບໍ່ສະບາຍ ເຮົາກໍຕອບວ່າ I'm not so good, not so good, not so good. ບັດນີ້ ຫຼັງຈາກທັກທາຍສະບາຍດີປຸບ ເຮົາກໍຄວນຖາມວ່າ ເຮີ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່ຊ່ວງນີ້? ຕັ້ງແຕ່ທີ່ເຮົາພົບກັນຊຸດກ່ອນນີ້ ຊ່ວງນີ້ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່? What have you been up to? What have you been up to? ຖາມກັນເລີຍ What have you been up to? ໝາຍຄວາມວ່າເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່ ຕັ້ງແຕ່ເວລາທີ່ເຮົາພົບກັນກ່ອນ? ເຮົາສາມາດຕອບຄື I've been sleeping a lot. I've been studying a lot. I've been traveling a lot. I've been busy a lot. I've been ຕອກໆໆໆ ເຮົາສາມາດຕອບຕາມຄວາມຈິງຂອງເຮົາເນາະ. I have been ຕອກໆໆ ອັນຄື ມື້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າວັນທ້າຍອາທິດເປັນຈັ່ງໃດ? How was your day? How was your day? How was your day? ມື້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ເຮົາຕອບຄື Pretty good ຫຼືວ່າ Good, and you? ຫຼືວ່າເຂົາຖາມ How was your weekend? How was your weekend? How was your weekend? How was your weekend? ໝາຍຄວາມວ່າທ້າຍອາທິດຂອງເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ? Good, it was good, pretty good. ເຮົາຢາກຖາມເຂົາວ່າ ມື້ນີ້ມີຮຽນບໍ່? Do you have any class for today? Do you have any class for today? ຫຼືວ່າ Do you have any class for tomorrow? Do you have any class for next Monday? ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? Have you eaten? Have you eaten? ຫຼືວ່າ Did you have breakfast? Did you have lunch? Did you have dinner? Did you have breakfast? Did you have lunch? Did you have dinner? ເລື່ອງເຈົ້າຈະເຮັດຫຍັງມື້ແລງ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນ ຫຼືວ່າອາທິດໜ້າ ອາທິດຮື ເຮົາກໍຈະໃຊ້ ຮຽກວ່າ Are you doing anything tonight? Are you doing anything tonight? Are you doing anything tonight? Are you going out tonight? Are you going out tonight? Are you going out tonight? ໝາຍຄວາມວ່າ ເຈົ້າໄປທ່ຽວບໍ່ມື້ແລງນີ້? ຫຼືວ່າຖາມວ່າ What are you doing tomorrow? What are you doing tomorrow? ມື້ອື່ນເຈົ້າຈະເຮັດຫຍັງ? ຫຼືວ່າຢາກຖາມວ່າ What are you doing this weekend? What are you doing this weekend? ຫຼືວ່າ What are you doing next week? What are you doing next week? What are you doing next month? What are you doing? ແລ້ວກະຕາມດ້ວຍເວລາໃນອະນາຄົດເນາະ. ເຮົາຢາກຖາມເລື່ອງອະນາຄົດ What are you doing? ແລ້ວກະຕອກໆໆ ເຮົາກະຕາມດ້ວຍເວລາໃນອະນາຄົດນະ. ແລ້ວ ຫຼືວ່າ Would you like to go to cinema? Would you like to go to cinema? Would you like to have dinner with me? Would you like to go? Would you like to hang out with me? ແປວ່າ Would you like to hang out with me tonight? Would you like to hang out with me tonight? ຫຼືວ່າ Would you like to hang out with me tonight? ໝາຍຄວາມວ່າ ມື້ແລງນີ້ໄປຫຼິ້ນບໍ່? Would you like to hang out with me tonight?